Аммаҕа эмиэ бу күн дьарыктаах буолуу киинэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын араас кыһалҕатын истэр, быһаарар аналлаах дьаарбаҥканы тэрийдэ. Сулууспалаахтар кинилэр дьиэ кэргэттэрэ сүрүннээн үлэ миэстэтин, бэйэ дьыалатын хайдах тэринэри, идэ ыларга туох көмө көрүллэрин ыйыталастылар. Ону таһынан оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын үөрэххэ туттарсарга баар чэпчэтиилэр туһунан биллилэр. Онтон психологическай өйөбүл киинин исписэлиистэрэ байыастарга социальнай адаптация, реабилитация боппуруостарынан кэпсэтиини тэрийдилэр. Байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ бааллар. Ону таһынан билигин сулууспалыы сылдьар уолаттар кэргэттэрэ кэллилэр. Онон бу оҕо айыҥҥа сынньалаҥын туһунан уонна бу дьиэ кэргэттэргэ туох көмөлөр тустанан уопсай кыратык кэпсээтим уонна биирдиилээн прием оҥорон олоробут. Маннык тэрээһиннээхтик ыытылла турарыттан оттон дьоҥҥо кыра да көмөнү оҥордохпутуна үчүгэй диэммит. Ким эрэ үлэ булуо, ким эрэ үөрэххэ киириэ, ким эрэ оҕолорун сайыҥҥы занятостарыгар ити эмиэ миэстэ булуо диэн эрэнэбит.